Em kiwi ki rangbah wa kini ka Sumnama Samabai, i leh kwah mi. U yoh de ka party caucus ni kaw tu bi minister. Ni yoh mi wa kwah mi. Na ini ki jubab wa u tren tam. Jooh i kru u chong suki, u chong ka sohpa ko miat ko jem, ri khon yow na jong khmat miat se. Sñiaw sarong wa miat ko, da man ko to. Ko sket pan ma bi bi paidbah, pynjynjar ki kini ki pa ki snem. Ngi leh smat smat wut wut, kawa em kam bi. Tini kam bi, jara bi. Hynrei ka posture ka sorkar, ito u suk leh myntu man minister. Mane wan ka sorkar ha 2018, ka top priority government toh wa ka mon pura ni mooyong. Pynpaw la ki sñiaw khublei kum ngi u suk Chief Minister man barom yong i, mane siti ka Chief Minister wa ya pra. Hadien kattu wa lis, mlai ka snem. Ye je i brief hi da wan. Kawa ar wan, yoh i order Supreme Court, wa ka daw chiat, man ki mooyong mesti wi lama sa chi man le, yoh man la ki 3003 bar, wi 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 la ka man ki tang state. Kuli wan ni da man ni ko jok chi ta, yoh wan man ni, dem bi ni da wan ni yoh su ki man ni. Yoh luti, yoh man me di ko, kam jooh man cha tu, yoh pho, yoh phen, yoh kurang ja, ka jooh, ki committee, ha le, tani kam ta. Hynrei wa ka tæ sa pho i, ki jingeh dang bun ma chen. Neibhah sa ki mai ni man to, yoh le, kam jooh le, kam u bisi tu. U buh ki jingkyrpad i ki leng ka sorkar. Sñiawbha yow cooperate wa ka district administration wa kamon wa luti yow lait ni wa effect chisien ha yow tang ni kam yow. Cha kawi mar yoh ka report wa leh wa yoh mining so tu di ne. Ko kmen le ni ka bun ko sñiawsih. Em ko cha ni ka mining di ma ha government. Kan ko tæ ni. Hynrei ong i phi ki paralok ki paidbah yong i. Sa kawi da u kwah khana i. Hadooh mynne khyllipmat i kam ka sorkar. Man ko ni yoh ni so. Khamtam u Chief Minister i bok de nu man ka sngi man ka por. Wa kamon u modify ya ka guideline ka central government. U pynbna ya ka area khnang wa ki miners ko khian yow ni wa smat stem to. Ka toh, ka toh priority ka toh ma ki. Sir, I inform them that you are under tremendous, tremendously support and your full effort till today. How to modify the guideline of the central government to minimize the area so that the small miner can come forward. That I have explained to them. Em sket ko to ha kani system to u suk u kam ki spah akar. Bun wuduk, bun wuduk. Myo bun le. Hanei ka thong ko target kam ka sorkar wo ye ki. Ko wa yo chwa. Ha kani san ni snem to. U yoh mining lease to mo mai 50 minimum. Yoh phu yoh phen ki jait bru yoh krang yoh put ki jait bru yoh. Hynrei sñiawbha ya cha ye biang i. Neibhah dang poi ki por dang pyrkhat i kamon u pynsuk ini guideline khnang wa yoh i yoh man i man i area yoh man i ko lai kam yoh man i yoh i cha ki kmen yoh i krang ja ko yoh chan ki kmen. Hynrei u tip i ka u mahajon u malidan u jon krom i ko do kam de te. Ong kamon u kreh ki yoh ja yoh jo i pli i ko kuk ko sen chi ya. Kata ko kata jo klam. Em u jo man minister ko sen jo tang yoh u chong chuki. Ndo berkat ni u do ja ni am ni jo ro. Hynrei ko u le khnang i. Nang em i under process. Kata ko man nong ni am ni jo ro. I kam ni lam yoh ki. Hynrei yoh sket i lamba ka jingyalam Chief Minister u burom yong i, ni ka sdang u khai na tu, ni sa ma. Bun ka jingkyrpad encourage i kam ki miners, mo bun jingkyrpad ni. Wan chakhmat, pynkhreh i kot ki sla ki. Ini sorkar wa pynkhreh chu modify, ka modify guideline, yow rok suk yow miners, yow rok in district yong i. Ymtoh ong ki boi du ki suk na yoh im yoh, ymtoh ong tæ. Ham sa pon tæ mynsiem bakla ki. Hane sa sarong ong, em soo ki rangbah. Wa du man na ki wi rangbah ki yalam ka business. Man na ki wa yoh chwa. Yoh ti da la yalam ni. Mo na ki kyrpad ki. Man sdang man ni ki bai kan. Ki rap sngewthuh ki ban ya kan. Wa kamon yarap kiwa duk wa duk, whether directly or indirectly. Pait tu video ni kamon da khang dukan, da pur ti ki kari motor ni, da bun da bang da ka ki kari motor. I khlong i khmat tang kjut mynsiem ka na ki. Tang yoh u leh hati wan wan i kwah i. Em kam i da por, em kam i krehlang. Hane yoh ti myntu se lady chikman. Kwah iwa u man kam ju man. Ne sa wa, wa la kata le, kam u PC tu. U secretary ka mining. Kynmaw de ne, man secretary ka mining. Sa wa la ha tu ti, mo tu kan ni an do. Ye wa men tu chong se se ni. Ni ba kam tu u he. Da kani accident da ar se, December accident ho shooting. Da ar se ni da mo shooting, e dai na. Tang kwah jia tæ. Ye u chitom kane ne ko operate. Man kan man bru hi. Ha u chitom ne ko ko da juk bai. Hane ma bai ka ko daw ye ko. Kani daw chen kam da hane. Sa pui ka jingeh kan bun ba o face hane. Ka problem u chitom ko lai ka ni to. Ntok ba phi sñiaw kam ki paralok ka chong hani ka time. Sñiaw kam du phi u du hani. Hani ka state paralok ki sufar du ba. Ki nong rai o state du rai sam di sñiaw. Du kam ni ba a ka mu di. Kam ni bam bam ki ki men gor ki men tang. Ka sula u tu rai ka rai sula du tuli gai sa tuli ki le. Pura yer ki kon ni ko du ki du kami. Em ki businessman ki ki ya ko yoh ki ki me pa mo. Hai ko wa la ki use ke de yoh ki bala ho tu ko mo. Yu ki wo ya ko the dreams ke ya ma ko. U wi ki no ya ko jai kya. Ngam tia su ko le ta ya ki. Ba ko su su ni. Ha ki something se wa wa da ko ki da ko ki ka ba. Yow wai la ko kam su ko to. Yow wan ki wan la chikman. Wa ki wan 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 ji wi wan ji ki u yi ha wan ya ma. Ham ti nam so wan office nga. Nga ko wan ko ya.